Zot ena 80 miliar roupi larzan piblik a zot dispozision. Tousala pe al fer dan total opasite, dapre nou pe panse, se pou ed bann dimoun ki pros MSM. Nou pe exiz transparans total lor MIC. Bizin exiz transparans total, parski lamone piblik sa, pa lamone X, Y, Z sa. 80 miliar roupi ki pou al done la dan opasite total. Li pa akseptab ditou. Ena bann dimoun ki bien bizin gagn bann koudbek. Ena dimoun ki, ena bann kanar bwate, par exanp, ki pe gagn problem depi avan COVID. La pe rod servi sa kas la, bann konpagni ki pa viab, pa ti viab dayer avan COVID, pou sey donn zot kas. Li totalman inakseptab. Nou pa pe dir ki pena sertenn konpagni otelier, et cetera, ki pa merite pou zot sirviv. Me bizin, se larzan piblik. Bizin transparans total e bizin swiv tou bann prosedir. E swiv, napa nek donn kas, apre fini ar sa. Parski pe prete sa larzan, boukou, boukou larzan. Me sirtou bizin transparans total. Ziska prezan, nou bizin insiste ki MIC redevab anver Parlman pou nou konn tout laverite. Segon zafer, kouma kamarad Navin finn dir, setadir ki ena bann, e kamarad Paul osi, ena bann biznes ki merite, parski si pa ed zot, se somaz zeneralize. Me ena bann kanar bwate ki pe profit de lasitiasion pou rant ladan. E trwaziem zafer, ena bann, mem bann proze imobilie, lamem la pre, lamem la a Moka, bann proze imobilie de bann dimoun ki tre pros du MSM, ki abitie servi larzan piblik, e donk sa bann dimoun la osi pe rant e fini fer aplikasion MIC pou zot gagn bann fasilite, e mwa, mo trouv sa inakseptab. Ce qu'on appelle la transparence, li bizin de rigueur. E public scrutiny, li koul de sours. Dan Parlman, bizin rann repons a sa bann kestion. Me seki pli grav, e Xavier inn dir li, e seki inkiet mwa, ena bann azan pros ar pouvwar pe koumans ant le koridor de la Banque de Maurice, ki zame pa fini la. Mo pa pou le nom non, me mo krwar zot kone ki sa bann personn. Alor, nou insiste ki sa komite la, li fer so travay e li pa kapav dir ki li pa bizin rann kont osi avek gouverner labank. Zot tou ena zot responsabilite. Lot inkietid, se le nombre de chômeurs ki ena. Li andos, e kan ou trouv seki pe arive an term de bann petty crimes, li inkietan. Nou sur le point, mo dir li, mo pez mo mo, me c'est une grande vérité, nou au bord d'une explosion sociale. Lafason lesoz pe ale, sa, li efrayan. E nou pou met gouvernman devan se responsabilite, le Parlman. Nou pou fer nou travay, bann parlmanter ena enn seri de kestion, ena, odela, biensir, ena sa de proze de lwa ki pe vini, Vet Bill e le climate change. Nou pou fer, biensir, bann komanter adisionel kan nou pe zwenn vandredi o Parlman a 3 er, ok?